na napagdakabaran mo. Puro na natulog. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. It is actually part of the drill nga kinahanglan naton ni seryosohon. So that's why every now and then gimbubuhat naton ini para liwat kita ma-practice. Diri ganini nga gusto naton. Pero para ma-practice naton on how are we going to do it kung ada nagkatinuod. Linog is duck cover and hold. Ano? Duck cover and hold only after itong shaking kung safe na hiya, amo tonit aton pag hinahinay pagkalusa. Diba? So amo iton hiya. So I just hope nga masunod naton inihiya. Hasunod naton nga earthquake drill. Actually ano sa gihapon namon niya concern, kawaray diesel kung na may dagod man tinuod nga may daan insidente. So pakain man na nato ng ambulance kay waray diesel. Pero anyway, kinsosolusyonan na ito yan na. But you see, pag nag-earthquake drill, nobody's exempted. No? And kung nag-earthquake drill, diri pwede nga may mabibili na aton building. So yan na, wake up call, han mga offices na may ada missing. Napaka-importante ni kaupay nga aton earthquake drill, mahitungod itong magkadordilain ng mga kalamidad. Nga dapat seryosohon naton ini kay napaka delikado yan ang panahon. Kay bisan it aton kalugaringon, dani nga diri naton na asikaso. Ato na! Ato na! Oo! Ato na! Oo! Oo! May dayan naging dudumara nga earthquake drill, no? Di dito sa may ginawa ito na! Budoy! Oo! Ha? Awa na! Oo! Hindi ka na, sir! Oh, congratulations! Oo, adi na ira, titikang na! Oh, nag-outfit na kita, oh, para bakit ito pagdalagan di rin makuhan. Oo. Hanera. Hindi na magkakasulod ni Hero. Kakagawas. Oops. Teneria, nagturito. Teneria. Antonio. Good morning. Good morning. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. So nagdadaglagan kong tabi-sira. Hindi. Ika dito niya di plaza. Man. Oo. Oo. Hi, Sir Eugene. So, kompleto ta di ano? Ditong Bureau of Fire. Bureau of Fire. Di mga kapulisan, nag-assister. Wala ito, Sir Serwin. Wala Sir Serwin na ya. Sir Serwin ha. Tanawan, di rin nagta MacArthur. Layo ng mga heads pag head count. O, pambati kita. Ang taga MDR, hindi hapon, no?
Oo, an emergency response vehicle. Oo. Adi hira. Adi man hira. Adi NMD RRMO Tarawan. Man adi gipalisan kay Kwadi. Kanayo pag-report ka diyan, let out. Bakit itong bubura yung naglilibot-libot? Oh. Kompleto. Counting, kompleto. Kompleto? So naglalagbog. Engineering, 10 over 10. 10 over 10. 22. MTO, treasury. Kompleto yun. Okay. Sorry, Jerome. Oh, adi ngayon na. Adi. Oh, nagkuhan lang. Oy, kanina taka bitasan at sinilas. Outfit, nag-outfit ito nyo. Okay. Para ibiyahe. Sorry. Nagkuhan na kanin, nag-outfit. Oops. O, yadi din ko, ano? Sige, yan na napagdakabaran mo. Makulong na natulog. Hi, good morning. There. Hi. Oh, hi ng kwan, may da. Ay. Ay, susad to na. Practice na lang itong gandiri pag-smile. Itong pag-dream, no? Kay delikado actually kung tinuod din niya nga mahatabog din ato. Now, ang purposely actually may nanamon gin pabilin dito. Supposed to be ang mga naadan opisina amon manginginan na hindi yung kausan. Kay kung magulat pa kami Yeah, doon pagkuhala ni Tuan. pinuman yung taon usan birds. So waray buadi man waray mabubulik ka ng birds paglusan. So kung may na ibang ayan, like for example, kung may kliyente luwag natin na tinanggal natin na lalayan, it is actually part of the drill, ano? It is actually part of the drill nga kinahanglan natin ni seryosohon. So that's why every now and then gimbubuhat natin ini para liwat kita ma-practice. Diri ganin nga gusto naton. Pero para ma-practice naton on how are we going to do it kung ada nagkatinuod. That's why kanina naging pa-stop namon ang nalusan from the mayor's office ng didihan vice mayor's office, yung pa-stop namon because sige pa ang uwang. So karon singon when there is the siren, baga
symbol ito nga nasigipat shaking, ano. So ang gimbubuhat na before maglakat, bipag linog is duck cover and hold, ano. Duck cover and hold only after itong shaking, kung safe na hiya, amo tunit aton pag hinahinay pagkalusa. Diba? So amo iton hiya. So I just hope nga masunod naton inihiya, hasunod naton nga earthquake drill. So we can do that actually bisan diri hiyahin quarterly nga magsusunod kitahin national nga simultaneous. Pwede ito kung magkaada kitang programa from the munisipyo nga bisan diri bis daw kada bulan pwede kita magkaada ng earthquake drill. So amo ito niya. So might as well we hear from the DILG and kuan. So actually ano sa gihapon namon niya concern kawaray diesel kung na may dagod man tinuod yung may daan insidente. So pakakain man na nato ng ambulance kay waray diesel. Pero anyway, kung sosolusyonan na ito yan na. So we call on our DILG, Ma'am Cleo. Okay, so damo nga salamat ha aton nga tanan. Oo, so I know ani ba may mga meeting. But you see pag nag-ano kita, nag-earthquake drill, nobody's exempted. No. And kung nag-earthquake drill, diri pwede nga may mabibili na aton building. So yan na, wake up call, han mga offices na may ada missing. Although kaparte yan script, pero di ba pag nag-earthquake, nagkanya-kanya kita. So kang kanay responsibility pag make sure nga tanan nga aton staff, nga aton opisina, present. Siyempre, head, ngan ang sapit. Ano yung sapit, di ba? Kung hino niya sapit malamisa, so dapat nakabali-bali. Now, may niya script actually. Ang mga nagpabilin, scripted at tuhiya. Pero naman DILG, tinuod ko at tuhiya nga. Missing pa kutub yan na. Saraan man ito. Bibilgam talaga niya. Okay. What if waray good man niya hasulodhan aton building? Amo to question. In reality, amo na ito na itabo. May da kami usa. So, ano't bubuhaton? Diba? Oh. So, ito yan na. Bibilingon talaga. And once mag-show up ang missing person, kinahanglan talaga yan mag-report na present na niya. Okay? Pero so far, okay man kita, walay man nagsaramok. Siguro kay nakita na niyo nga may mga BFP, may PNP, but I'm pretty sure kung baga na tinuod inin, na may nagkaramsaw na kita ti palusad. So I hope eventually nga aton hiya maano nga aton hiya mahimo talaga hintamaan aton earthquake drill. And also thank you han aton MDRM kasi hatinuod lang before nagkandak kini nga earthquake drill napakadihis sa opisina. Wa ipapadayon naton kay may meeting na naigbaw. Thank you, Sir Rick. Good morning, everyone. Napaka-importante ni kaupay nga aton earthquake drill mahitungod itong magkadordilain ng mga kalamidad. Nga dapat seryosohon aton ini kay napaka delikado yan ang panahon. Kay bisan it aton kalugaringon dani nga nagdiri naton na asikaso. How much more kung nagkakamayda na kita kadugangan it aton problema. So yan na pala, we hope nga maintindihan naton and aton obligasyon it aton kalugaringon dire singon lang ang may kita insurance balitaw napaka-importante kaupay no nga ini nga aton ginihimo obligasyon pagpakita ha mga katawhan nga may kita sugad hinigihapon nga mga activities nga sugad pa man sir, thank you so much the PFP, the PNP, hayo mga empleyado, mga ikasiko empleyado. Pagburubligan lang naton, seryosohon lang naton at aton trabaho, magiging mo pait tanawan. Thank you so much. Salamat sa natin. Okay, bahin ka mo kasi napakiana, kay marang ka mo earthquake drill yan na, di ba? Pero niyang pangabulok. Okay. Hibugart. Jubil. Oh, adi, okay. Okay, one. Pusing-pusing kay waray diesel. Oh.
Ay, wala. Okay, 1, 2, 3. Sir Eugene, ha? Tama nga yung pag tinawanak medyas, ha?